Cucaah vawlei ah hin sualnak a karh chin lengmang tiah a tanglei na rel ahcun na rel lai i Cain, Cain fanu le le zumtu le zumlotu kha an i um tikah vawlei ah hin sualnak a karh chin lengmangnak a ruang a si. Jesuh Khrih dawtnak a theimi piangthar cu nupi a kawl tikah a piangthar maw piangthar lo tiah a kawl hmasa bik awk si. Piangthar le piangthar bak hi kan i um awk a si. Cu hnu cun piangthar lo kha kan hei tlaih hna awk a si. Minung tampi nih nupi kan ṭhit tikah va kan ngeih tikah thil dangdang kan zohmi hi kan i palh tuk i tlangval nih nungak na zoh tikah nupi ca i nungak na zoh tikah hmasa bik in na zoh hnga dingmi cu mithiang mi piangthar a si maw ti kha a hmasa bik bak ah na zoh lai. Mi piangthar a si ahcun ṭhit dingah awng-hmat a hmumi a si. Pa zong na zoh lai, vat ding a tlak maw tlak lo ti na thlehbauhnak i a biapi cemmi cu a piangthar maw piangthar lo ti na run zoh lai. Piangthar le piangthar kan i um a si siah cun piangthar fanu le fapa tampi kan hrin hna lai. Vawlei ah thawngṭha karh lai, thlarau tlau tampi tlaitu ah kan cang lai. Sihmanhsehlaw piangthar le piangthar lo kha innchungkhar khar kan ser lengmang a si siah cun zeitik hmanh ah innchungkhar khar ah piangthar hi fanu le fapa ah can a har tawn. Bible nih piangthar le piangthar zumtu le zumtu hi innchungkhar khar ser ding ah a kan cawnpiak mi si.